El espantapájaros. Muchas noches, en tiempo de primavera, salía al patio a tomar aire y mirar las estrellas. Si me olvidaba de su presencia y la luz interior encandilaba mis ojos, seguro me asustaba. Muchas veces me pasó. Este espantapájaros fue hecho con mucho tiempo y cuidado. Su presencia asustaba de verdad. Era lo que queríamos, que los pájaros no hicieran tanto daño en el huerto. Era alto, con los brazos extendidos. La camisa vieja le quedaba holgada y eso le hacía más grande aún de lo que era. Su cabeza estaba hecha de un zapallo de coco hueco, con 2 agujeros simulando sus ojos, y un gran sombrero negro lo hacía muy creíble. Tenía un viejo pantalón rayado. Estaba colocado con palos que sostenían su mentiroso cuerpo, y eso lo hacía imponente. De día los pájaros rara vez se acercaban, y más si el viento movía todo su cuerpo en un temblor que hacía chillar un llamador de ángeles que yo construía a propósito con tarros viejos y piedras. Era de verdad el mejor guardián de nuestro huerto. Las cotorras nos habían picoteado los frutales en la huerta. Desde el primer día ya todo cambió. Esa noche era calurosa y nubarrones negros anunciaban tormenta, pero el espantapájaros, alumbrado por la luz de la luna y la visita de los luciérnagas con sus luces que prenden y apagan, parecía una estatua, observándolo todo. A veces me daba la impresión de que este espantapájaros tenía vida, que sus cuencas vacías brillaban y que su cuerpo tenía alma, que nos vigilaba en todo momento. Cuando se lo comenté a la familia, se sorprendieron y luego se rieron. Esa noche, el silencio en el campo era total y el reloj marcaba las 9. De repente sentí como que alguien caminaba por el jardín. Encendí las luces de afuera y luego miré por las cámaras. Nada, todo estaba en orden. Solo el grito del zorro a lo lejos buscando compañera y la lechuza que dormía en el alero emitió un chirrido marcando su territorio. La perra de la casa se veía muy inquieta. Iba y venía por la vereda ladrando asustada. La casa principal queda muy cerca de la ruta y a veces los ruidos se confunden. Más tarde esa misma noche, varias casillas rodearon la casa aprovechando la luz eléctrica. Algunos terminaron la jornada, pero otras personas todavía estaban trabajando. Es tiempo de cosecha y la gente que vive lejos o es de otra ciudad acampa en las casillas. Había gente que prepara los riegos haciendo pozos para tal fin. Los cosecheros, los tractoristas, los sembradores, los calificadores de semillas, los empleados de las semilleras, etc. Eran varias personas y habían hecho un fogón común y cada cual había puesto la carne sobre la parrilla y compartían asado, vino y cuentos. El fuego alumbraba algunas caras rodeando el fogón. En una de las tantas casillas había una mujer. Cuando corrió el vino y el alcohol, ablandó las lenguas. Empezaron las discusiones. Más tarde ya hubo gritos. Me asomé a la ventana de la casa. No recuerdo la hora. Ya era muy tarde. Pero luego silencio total. Me acosté. Luego de un buen rato me dormí. A la mañana siguiente, muy temprano, me despertaron ruidos de autos. Pero como era gente de campo, madruga mucho y empieza su labor casi al amanecer. Había mucha gente y mucha actividad en esta época del año. Otra vez miré por la ventana. El sol me pegó en la cara y el canto de los pájaros endulzaron mis oídos. La lechuza había desaparecido del alero. De pronto vi un patrullero de la policía, pero a veces ellos recorren el campo preguntando por la falta de algún animal o simplemente para conocer a los vecinos. Pero no era el caso. Por la huella se acercaba un segundo patrullero. Este decía en la puerta: Policía Científica. Vi mucha gente reunida afuera y algunos llamaban por teléfono. Cuando me acerqué, había alguien tirado de espaldas en el suelo. Había sangre a su alrededor. Tenía puesto un pantalón rayado. Caminé hacia la casa y miré para el huerto. El espantapájaros
había desaparecido. De Olga Celucio.